Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Luk rui mei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 16, karian 9 khou rui 15. Kumna ai rui nangniw khou samei tuang e, mi mbaanv tuang seilan guay hei maan ngam kan pwkhou, nang ta tingsaeng lungcnipui bam khou laalou khang, mi hei rui nangniw pam kasiamh o. Katinna khou lungnuhpuimei tei gaymei khou ni lungnuhpuimei e. Katinna khou lungning nthan makpuimei tei gaymei khou ni lungning nthan mak puni. Kumna seilan sinswmei khou nangniw lungnuh makmei sw e thei, kalingmei lan khou thu thow rui nangniw ta lwmlou punina cho? Meickai tuang seilan khou tei nang lungning nthan mak ge thei, thow rui nang tuang tei nang khang tiilou punina cho? Bang akhatna sini kaipouc kanei bang swnuh mak ge. Kamei rui ganv khat ta karaeng, ganv khat ta nzian puni, khatni ganv khat khou lunghlou, ganv khat ta ntaamv puni. Nangniw Ravguangc le syan bang sw kariu nuh mak ge. Syan kahawmei Pharisimei nunc mi guay hei chu lana Jisu ta sinui the. Khoutei Jisu rui kaniw khou sa the, Nangniw hei maansei mikzauc khou thu nangniw rana nangniw ta swnzihmei nunc e, tiki Ravguangc thu nangniw lung ta thay the. Maansei khang ningkau si bammei tei Ravguangc mikzauc khou thu meic karaeng tuang de. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei asei kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang gay kanmei lat salou e, hei kiu thu, nangniw Ravguangc le syan bang sw kariu nuh mak ge, salou e. Nangniw ganv khat ta karaeng puni, khatni ganv khat ta nzian puni, ganv khat ta nangniw lung khoulou puni, khatni ganv khat ta ntaamv puni twna salou e. Aniu ruina Matthew rui hymei gaychamv kabamv 6 karian 21 khou tei pa tow e. Nang tuang lan naipui bam khou tei nang lung ni nai puni, salou e. Guay, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu ruina sinsw bammei puatchei tei hei nthukna laalou ni, Ravguangc ta nthukna laalou cho twmei lam khou kamei ruina nthukna salou e. Samei kiu thu aniu maanseina swbi zaeng khou ruina charynmei tuang mei tei hei nthukna laalou khang nai e. Maansei khang thu ramh kahaw tuang nthak mak ge, pian mak ge, kahaw tan tan tan, lani tan, nai bam sini agam agana lani tiam tiam tuang nai e. Tiki Ravguangc ruina latdanv tiilou e. Nangniw ruina nangniw kaipouc Ravguangc ta hei nangniw lung kapwm rui, nangniw du kapwm rui, nangniw pumtan kapwm rui, nangniw lungning kapwm rui Ravguangc ta nzian nina de, salou e. Aniu Ravguangc maansei thu Ravguangc maansei ta nzian nina de. Ravguangc ta kasuang aniu tabui tuang nzian thuk cho? Kakhan zauc khou, syan lan ta nzian thuk bam tw ni. Heikum ki thei, aniu guay rui khwang khingmei tuang music instrument kummei ta nzian thuk bam tw ni. Tali talamei tuang games and sports ta nzian thuk bam tw ni. Heikum ki thei, maansei nunc ta samei thu kamei rui nzianmei ganv khat kaneina ta nzian thuk bam tw ni. Kummei thei, ngam kahawna, akhatni kailuang khou, kummei thei society khou kabam kauh makna ta kahaw bam tw ni. Aniu ni zauc zauc khou, Christian khat swlina akum tuang thiak san lung bam cho? Ai hei atuang electronic gadgets ta, mobile phone ta, TV ta, kummei thei atuang music player ta, woofer ta, kummei thei camera ta, ai rui kahaw diang bam ni. Mi tei atuang Ravguangc sw bam ni zauc khou, kaganv kathuicna khou phungna kummei ki thei, ai rui atuang samzaymei chaeng, kummei thei atuang style ta zauna, atuang phey rik phey ban ta kummei thei ai rui tu zangmei na ta, heikummei thei ai rui makeup swmei ta, kummei thei azauna ta over conscious na bam tw ni. Akum thiak san lung bam cho? Aniu ni zauc khou, aniu panty khou hei aniu ruina Ravguangc ta nthukna laaloumei azuh nai e. Ganv kathuic aniu liau the, tha bou lamei ta kummei ta talimei tuang, aniu kahawmei tuang nai the. Kheiliak simei khou gayna tat the, paap taanv khou tat the, ngamv kahaw the, kakhat ta latzan sw the. Sei tuang gaychamv khou rui Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e, nangniw rui kahaw hawmei taanv tu, aniu ma khou Ravguangc ruina aniu khang choice tiilou tuang de. Mi tei nangniw rui lani lanimei kahaw o, khatni kahawmei tei nangniw ruina laa do, tiki nang khang akumhmei chaeng rui gay pun cho nang kakhan si o. Akhat ruina ringh bam laatow e, akhat ruina theihmei laatow puni. Saint John of the Cross ruina salou e, nangniw tuang syan tei Ravguangc ta siamruai sw khang khatni maansei nunc ta siamruai sw khang sinsw nina de. Syan rui nang ta bang di sw nuh mak ge sa nuh e. Nangniw ruina syan bang bam nuh mak ge tiki, nangniw ruina syan tei hei kakaipouc swna sinsw swna Ravguangc khang khatni maansei nunc khang sinsw sw o salou e. Kummei zaeng khou ruina maansei ganv se tu syan hei lungcgay singkhiumei hei Seitaan khou rui gang tuang e tini ni sa bam khwan e. Tiki lungcgay singkhiumei tei ruina Ravguangc hym tidai khang meic nunc tang khang gamei tuang khou swpat ngam o sa tuang e. Aniu ruina Mark tuang Gospel khou tei aniu pa ta e, kalang 10 khou tei, kalang 10, karian 7 khou rui pa thamei ganv khou lungcgaymeipu ganv khat tei Ravguangc guangcdic laa khang tabui sw nina cho twna samei ganv Jisu Khrista rui nang khou naimei kaguay tei zuan ta tho nina khang Ravguangc tuang guangcdic tei guang puni the twmei ganv kamei kapna ta kan e sa e. Kakhou ramh nai gaypui zaeng khou ruina nguay ramh mak na nuh mak ge, kailau phung mak na nuh mak ge, syan dui syan pa mak na nuh mak ge, syan guay mak na nuh mak ge, kai gaymei mak na nuh mak ge. Tabui cho tiki mei tuang puatsei puaraeng aniu rui tu zang bammei, piu bammei, nai bammei puat ruina Ravguangc khou sinswna thuanckuna bam nina de. Proverb latchap kabam 30, 8 khou rui 9 phou aniu pamei ganv khou aniu pa tow e. Saramei twmei hei akhou rui duna lagalou o, akhatni ata tiilung gay ni lung gaylou rio, tiilung si ni lungsilou rio. Kumna ai tubiu zangbiu khang na tiilou o. Ai lungc gay e thei nang ta amu nuh e, salou e. Ai lungc gay e thei nang ta amu nuh e, salou e. Kummei zaeng khou ruina aniu ni lungc gay bam sini, duang gay mang gay bam sini Ravguangc ta thuancku tan tanna, Ravguangc zanc khou kata siamruai swna, akhatni maansei nunc ta siamruai swna thuanckuna, naimei kasa, makmei kasa Ravguangc ta thuancku bam khou. Philippian mi nunc khou Paul ruina hymei khou kumna hylou e. Thanmei Paul ruina Philippian chapter 4 karian 19 khou, ramh khat sini ga tuang makmei Ravguangc rui Jisu Khrista paan rui nangniw khang kage naimei guay tiilou puni. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui suaihiam gaymei tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.